Паян сывлӑш десант ҫарӗсен кунӗ. Шупашкарта ӑна анлӑ паллӑ турӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те вӗсемпе пӗрле савӑнчӗ. Кашни ҫулах ӗнтӗ десантниксем хӑйсен уявне сумлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ евӗр вӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче, Афганистанра, Ҫурҫӗр Кавказра пуҫ хунӑ салтаксене асӑнма манмаҫҫӗ. Вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗнӗ ҫар ҫыннисене вӗҫӗмсӗр ҫулӑм патӗнче чыс турӗҫ. Салтак аттине тахҫанах хывнӑ ветерансем те ҫамрӑксенчен юлмарӗҫ. Вӗсем хӑйсен ачисемпе мӑнукӗсене тӗслӗх кӑтартса хӗрес ҫулҫӳревӗпе асӑну комплексӗнчен Хӗрлӗ тӳреме ҫул тытрӗҫ. Уява тухнӑ десантниксем пӗр-пӗрне ятран пӗлмеҫҫӗ пулсан та пӗрле хутшӑнса юлташсем евӗр ҫӳреҫҫӗ. Мана паянхи кун питӗ пысӑк праздник пек. Десантниксен кунӗ вӑл самый элитный войска шутланать пирӗн Раҫҫейре. Вӗсем самый пӗрремӗш ретре тӑраҫҫӗ. Яланах пӗрремӗш вӗсем любой вырӑнта. Ҫавӑнпа праздник мана питӗ вӑл питӗ пысӑк праздник пек туйӑнать. Кӑҫал сывлӑш десанчӗн ҫарне йӗркелесе янӑранпа 88 ҫул ҫитрӗ. Паян десантниксем ҫар вӑхӑчӗсене аса илсе хӑйсене ҫамрӑк чухнехи пекех салтаксем евӗр туйма пултарчӗҫ. Чи пултаруллӑ сывлӑш десанчӗн ветеранӗсене пуҫлӑхсем асӑнмалӑх парне парса чыс турӗҫ. Артистсем вара десантниксене концертпа савӑнтарма пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков.